بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня мы опять-таки решили ещё раз посетить Ноев ковчег. На объекте наши друзья из Чикроя, которые вчера ночевали, остались там, изучая объект, помогая Марату. А я, значит, с новой своей... Какие новички, да, вы видите? Лучше будет сказать, если старыми товарищами. Вообще слово «товарищи» сказали не применять. Слишком коммунистическое слово. Друзьями, нашими единомышленниками едем помогать им, чем можем. А молодёжь тоже. Также с нами юный блогер Хизир. Чидош. Я юный блогер Хизир, еду на ковчег, буду работать. И потом приду домой, буду чатить, и потом ложусь спать. И всё. Ай, монтаж ма чу я езар аса. Ассаламу Ӏалайкум, Цикрой, марша догӀийла шу догӀу. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀо хьурка тӀе доьгӀна, шун дахка Дала дагадаийтарна, и шу даг ойла нохчий хиларрий, хӀара хьурка тӀе елахь, ятахь хӀара хила лааррий шун, аша и гайти шун Дела реза хила. Болх беш хӀо Маратин цхьа кӀезиг гӀо дан даьхкина. ТӀаккха, Рустам, ахьа иштта цӀераш йохуш ваша бовзийта лара суна, тӀаккха ютуб чу йилла мегар дуй ас вай йоккхуш ерг? Дера мегар ду, дика хир ду, ютуб чу йилчи. Цхьа кӀезиг шех лаьцна дийца, ахьа дика эр дара. ХӀара баккхий даш эр ду аса: Солсбек, Сайд Ахьмад, Хьасан, Баудди, Ахьяд, иштта Мухьаммад, дукха Хизар, тхо шуна Дала мукъалахь, цхьа жиммала тхайахь гӀо-накъост хилахь, хьа даьхкина, жима тхайга далуш долу, жима куьг Ӏоттуш, хӀума дийр ду аьлла, даьхкина дукха жима Маратина поддержка хир, тӀаккха. Тхайна, в любом случае, тхай ши къурош жима гӀо-накъост а хир, тӀаккха кхузахь кхечу тайпанах ду. Буй? ТӀаккха тхайга хир ду, тхайга далуш долу хӀума дан, накъосталла дан даьхкина. Мила ву кхин тайпана? Омет дӀавеана, шиъ ву. Сербо со ву. О, Дела реза, шуна Дела реза. Шаро ву дӀавеана цара. И Шаро вуй? Вот, целый контингент, юха хьалкхийла мила ву? Гониг вуй? Им суна вевза хьуна, им гина суна хьалкхийла, маситтаза гина суна хьалкхийла. ХӀо воккханиг цхьаъ вистхилийта, Рустам, что гӀуллакх лаьцна шайна хетарг а волуш. Вистхилийша, вистхилийша. Солсбек. Иштта барт хилла хьадаьхкина, Марат вовзна, и меттиг гина, кхо чӀогӀа хаза дуьйцу и долу хӀума Маратан шадерг хууш кхо, и окху меттигах, и болчу белхах, вайн хьалха хиллачу историх, хила герга хилар иштта чӀогӀа, цхьа а эрна бина некъ бац, эрна даьхкина а дац, дохко а ца долу, юха а догӀур ду, гӀо а дийр ду, дакъа а лоцур ду. Шена кхайкам бац, луур ва вола, кхин хӀума ца хилча а, кхо дуьйцуш долу хезна ойла яр хир ду. ТӀаккха нагахь санна цхьана бух тӀе кхаьчча меттиг хуьлахь, хьажахь, ас дакъа лецира аьлла дагадаа хӀума а хир ду. Хаза мохк бу, унах цӀена. ТӀаккха паргӀат меттиг ю. И иза бухахь хӀорш бу, хьавеначунна. Йолуш ю кхара меттиг. Дела реза хила шу. Шен дуьхьа дойла. Дала сий дойла шу догӀун. Аша шо Марати, тхан хӀокхунна тӀаьхьа хӀиттина хьуна болх беш массеран аша тхан дийна сий, Дела реза хила шуна. ХӀокхунга алийтахьа цхьа ши дош шара. Сайд Ахьмад. Сайд Ахьмад. Алахьа цхьа ши дош. Дера окхо аьллачунна тӀе тевжина, окхуза хӀара мохк а гина тхуна хаза мохк бу хӀара. Хаза меттиг ю. ТӀаккха хаа луучунна истори хаийта, окхо дуьйцур, иштта цунах хьа а даьхкина, юха а догӀур ду, тхайга долчу ор гӀо а дийр ду. Дела реза хила шуна, Дела реза хила. Хаза мохк бу. Хьажа а, кхета а, вовшийн довза а, иштта. Кхин хӀума ца хилча, вовшийн довзар хир дара вай. Довзар ду, кху чӀогӀа гергарло. ХӀо бухахь Ӏаш Маратица чай муьлш а, охьахевшина Ӏаш садоӀучу хенахь, дуккха бойза нах бу, туристаш бу. Цунах марзо а хуьлу, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала. Амин, амин. Таханлерчу дийнахь жимма хьагӀоьртича, тхо хьагӀоьртича, кхин беш иштта ца бохуш дан ма дац и кхуза. Делахь иштта цхьа шайн тайпана вовшахкхетта бохуш, тӀаьхьалонан хӀума хир ду аьлла ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла кхунах, веза воккхун Дела. Марат, хьан Дала аьтто бойла. Амин, амин. Амин. Дела реза хилва, гӀуйлар тайпанаш бохуш шен, хьан къестош бен оьшуш меттиг яц, нохчийн истори ю кхузахь еш ерг, юьйцуш ерг. ТӀаккха кхунна а Дела реза хуьлда кхунах, Дала тӀаьхье беркате йойла. Валучун хьавеача. Тайпанаш дешна ма бара. Кхоьллина. Довза кхоьллина. Довза кхоьллина, вовшах довза кхоьллина. Марат, ахь ала цхьа ши-кхо дош ша. И уллецара голос ца хуьлу шуна. Вай микрофон. Шу ала деза. Дела реза хуьлда шуна даьхкина. ГӀо а дина, накъосталла а дина. Бакъдерг бакъду, со чу гӀерташ, хӀокху сан ши кӀира нах дона уже. ГӀад амал ма дайна. ХӀа, тахана сагӀа санна дона, болх бина бац, хӀокху шарахь а дона. ТӀаккха ИбрахӀиме, Ӏабдуллахье веана, цхьа жимма болх бира цара дона. Ӏарбис цхьа жимма гӀо дира дона. ХӀоккхул болх бина бац хӀокху шарахь дона, вообще. Селхана тхуьйш хьавеана, чӀогӀа бийр бара. Меги тӀаккха хӀинца вай хӀокху дерзуьйту вай. Дела реза хуьлда шуна юха цкъа. Дала юха хӀокху дахка доьгӀна могушалла а лойла шуна. Аьтто вай. Дала дика могушалла теттийла. Амин. Меги тӀаккха вешик чу вай. Я вайн.